Paul Ariste oli eesti keeleteadlane, kes sündis 3. veebruaril 1905 Tartumaal. Paul Ariste ema oli koolmeistri tütar ning isa töötas mõisas sepa ja puussepana. Visusist mäletan seda, et kõrvetasin ära ema poolsaapad. Mu saapad pandi ahju suule sooja, enne kui pandi talvel jalga. 1917. aasta sügisel astus ta Gustav Adolfi gümnaasiumisse, tollal keiserliku Nikolai esimene gümnaasium, ning lõpetas kooli kiitusega 1925. aastal, mil see kandis nime Tallinna poeglaste humanitaargümnaasium. Paul Ariste on oma 1918. aasta mälestustes kirjutanud. 24. veebruaril läksime kooli. Seal öeldi meile, et mingume Raekoja väljakule või mõnda kirikusse. Seal loetakse tähtis manifest. Otse kooli kõrval oli Issanda muutmise kirik. Läksime mõne teise õpilasega sinna. Rahvast oli kirikus üsna palju. Preester Andrei Ramul luges ette Eesti Vabariigi väljakuulutamise teate. Oli uskumatu asi sündinud. Eestlastel oli nüüd oma riik. Koolipõlves õppis Ariste ladina, esperanto, saksa, inglise ja soome keelt ning kandis vabal ajal tasu eest laisematele poistele järeleaitamistunde. Üks koolivend tahtis kiitvalt öelda, et õpetaja on tark naine ja ütles oma teade heas prantsuse keeles Vous êtes une sage femme. Õpetaja naeris südamest. Pole kunagi olnud ämaemand. Koolivend oleks pidanud ütlema femme sage. Pärast gümnaasium ütleks Paul Ariste edasi Tartu ülikooli, mille lõpetas 1929. aastal eesti keele, uureli keeleteaduse ja rahvaluule ning Läänemere soome keelte alal. Lisaainena oli Ariste võtnud germaani keeli. Vadialased olidki see rahvas, mille vastu Ariste võib-olla kõige pikemaajaliselt huvi tundis ja vadialastest on ta ka kõige rohkem raamatuid kirjutanud. Aga kui me vaatame nüüd seda Põhja-Tartumaad, mis võib-olla ajalooliselt oligi vadialaste lõunapoolne ala. 1933. aastal sai Paul Aristest Tartu ülikooli õppejõud. Ta juhendas üle 60 väitekirja, avaldas igal aastal vähemalt 100 lehekülge teadustööd ning uuris põhjalikult eesti keelt ja selle murrakuid, Läänemere soome, heebrea ja jiidishi keeli. Ariste luges meile loenguid sissejuhatus soome-ugri keeleteadusse. Minule ta õpetas sissejuhatust keeleteadusesse. Ja siis pärast seda üksikuid soome-ugri aineid. Ta oli rühikas, reibas, nooruslik. Noorte tegemised pakkusid talle suurt huvi. Ariste oli väga vilgas ja seetõttu ka hästi kiire kõnega. Ta oli ikkagi väga kõneosav. Ja tal oli selline rikas, hea eesti keel. Tema jaoks ei olnud ületamatud probleeme. Teised õppijud riietusid musta, tagasihoidlikult, aga temal oli ikka helebeež või hall või halliruuduline ülikond seljas. Ja mõnikord ta ilmus ka ülikooli üsnagi sellises koduses riietuses. Ariste tegelikult inimesena enne teist maailmasõda oli mõnevõrra erinev. Sõjasündmused, vangisolek ja mis teda mõjutasid, et see pisut selline pinnapealne suhtumine isegi võib-olla mõnikord probleemides, et see oli ilmselt tingitud sellest nõukogude ajaks ka. Ariste omal ajal oli Eestis üks kõige tuntumaid inimesi üldse. Ja ma tõesti mäletan, et nii kui ma läksin ka esimest korda koju pärast esimest nädalat ülikoolis, see, mida minu käest ka üks vanaanu küsis, oli, et kas Aristet nägid. Tallinna esimene keskkool oli siis see allikas, kust said alguse minu hilisemad keeleharrastused. Siiski on mu keskkool mulle armsaks jäänud. Paul Ariste suri 2. veebruaril 1990, päev enne oma 85. sünnipäeva. 5 aastat hiljem avati Tartus Raadi kalmistul tema jaoks mälestuskivi ning 1999. aastal loodi Tartu ülikooli juurde Paul Ariste soome-ugri põlisrahvaste keskus.